Maluwag pala. Maluwag pala. Yan. Ayan na. Yan. Gold eye. Pinap yan. Dami agad pinapa. Halukan mo, pre. Ah. Halukan mo. Ah, trout. Maliit. Ah. Trout na maliit. Ano na maliit? Oo. Puta, walang maliit-maliit sa atin. Puta ka gusto. Hello. Walang maliit-maliit sa atin eh. Maliit pa eh. Ha? Maliit pa. Pwede yan. Ha? Pwede yan. Oh? Oo. Naku, nalunok. Ayun ako, ganda eh. Mamamatay din to. Mamatay din yan. Iuwi natin yan. Oo. Nalunok eh. Ah.